Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mog bagi hoóde ibare endilla mara maijjé de, hoóde zuúne niki misá hotá hoiyére gella hailla Mondu sain goijjé, fóru Mondu sain gorí felaiyé, Naka Gang añáre hoiyé de, faáñti ún hoçé, hoçé táiye goi, baade aró bura bura, bura bura alfaz beér lekér uwá, ín no hoi. Toi hoóde kuñiror faáñti únottú fusár loi sazana, tuáñra táiyore hoçé giyé goi de, aziya taratari goijjé, maitta háiyore tuáñrar obosta keén óiye de. Toi endilla gorí hoór, bicí burar sáte eriya Mog bagire hoór de, zuab de militari hóbor. Mog bagi zedún accíl, beggún dase fúañti bol loiyére, mani sóru saman loi, baade bouta udda ainná hoódde. Bouta udda só loi Mog bagir accíl de kiyólla, mani Naka Gang hoóde yían loiyóre bouta rakíbolla. Toi militariye dase maiththa maiththa gorí hoi, drone loi, jet plane loi, bom fala de plane loi, endilla mara maijjé de, hoóde Mog bagiye lac udda feñçai ítaragín loi zai no toóñredde, fundor hoor hoóde kúla, étturó duñredde hoóde, bouta hoóde funor mazé lagai di duñrer. Toi beca beci maijjé niya, Mondur mazé aziya. Toi endilla kessú bidiyo uçí aiccé, onora só, bidiyo sailé buzí faribá. Toi Mog bagi zuún accíl, aksoriyot dase ziyata zai no fare. Toi mora e haddó thanedde, ínoreyó dase bidiyor mazé dekíba. Toi bidiyor mazé mora thanedde uwá. Toi yíanoré dase kemera gorédde eggúa bidiyo, drone alok. Toi maredde eggúa alok uwá. Toi ebar kemera ola iye dase lac thanedde Mog bagi, onora bidiyor mazé dekíba. Yían dase kemera, drone kemera goijjé de uwá. Toi ettór mazé honó no mare. Toi abar dase ódode ítarattú ziyán maroinna drone asé, bom fela de, yían ódode honó ínoré no raké, ódode fanir mazé miyai felaibó. Toi endilla aró onora só, fotó ókkol uijjé Mog bagir mora hondilla óiye de. Añárar decór mazé kura biyaramot uwá. Yíñot uggúa mora, yíñot uggúa mora, yíñot uggúa mora, endilla mora ókkol só, kessú hom hom gorí ainní deriya. Te endilla hátiyar tatiyar loiyé de, inor fotó ainní. Toi ín dase ítara tofsiror sáte lamba gorí leikké, hotún óiye, ar dase hátiyar hodún faiyé, dana hoó faiyé, bom hoó faiyé, Mog bagir lac hoó faiyé, lamba gorí leikké niya. Toi bad baki hotá óilde aziya 13 tarikor din onora mot hotá óilde Mog bagi hoóde íba Mondur Naka Gang dase aziya hámaka hámaka loibolla buli hoi gil. Toi ítara dase ítarar bouta udda loi gil. Toi boutagan funor mazé gari hoor finibolla dase no fa. Toi lenda funda dase funor mazé bouta gari ore dase duñri duñri hoggúa hoggúa daiye hoódde eriya. Te aró hoódde aziya Naka Gang loibolla ai baade Mog bagir zat udda hoóde aziya fúrai giyé goi, yá mati to hosana Mog bagire. Hóbor to beci leikké lamba lamba gorí, onora fori zanon de bái, ende fori saiba. Toi bad baki onora eddur óile buzi faijjó buli aca gorómor. Toi arekkán hóbor óilde, beci afsosor sáte hár thaimor mazé ekkán ekkán hoó fore. Toi Bangladecor mazé añárar Sin hátiyar dóijje de fati asé, ítara dase Bangladecot cúndor gorí tákibolla abadul abad agreement goijjé buli hoór. Toi aziya dase añárar 80 bosóijja uggúa bura manúic ór, baade ar uggúa íbar futor bou, íbar dase mariyóre cetta banaiye onora dekór, agreement gorí baade. Te endilla agreement gorí baade aziya kemp 18, yíanor mazé raitta dase, giyé de rait íbar mazé cápa maijjé, 50 zoinna, 50 zoinna dhai ókkol ai, fúañti fulic só, RSO só. Toi íba dase agreement goríyore ki cápa maredde, ki tuadde, kemor mazé ki dana asé de, ki nica asé de, ki tablet asé de, naki ar ki asé de. Toi cápa kiyólla maijjé. Toi endilla arekkán dekomor gurufe gurufe duñredde. Sóiyi né yíano hoi no fari. ARSA r uggúa dase, ki nam hoilo yá. Toi bái bari dase aziya dóijje buli hoór. Toi buzí to no farómor. Honó dase adár diye fán goríyore kune hane luwai haddó asé de, ínoré dase dóribolla honó agreement goijjé ni, planning goríyore, yíano to bábiyore kul no fair. Toi bad baki dua háir goijjó, no buzí de tolla buli onorattú suwal hísabe hoiyí de eriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allah dase fottí uggúa báiyaintor hedayet douk, sóiyi gán buzíbolla hedayet douk, dua goríba, ar dase koumore zulum ottacari no goríba. Añára mozulum, zeçé así Rohingya eçé mozulum, ehón beci halot hóraf. Toi raham korom goríba, fottí uggwá bái endilla duniyat zagói foribó, yián kiyal rakíba. Ar zonoré zulum gorí, ar zonoré giya gorí, foicá wala bonibólla, bol dahái zulum gorí, éilla hoilla ín no goijjó mor báiyain, mora duniyattú beggúnottú foribó, yián kiyal goríba hár thaimor mazé, aijja no háilla, háilla no foró. Añí ehón ba gom así deri, ehón tuangor así deri, ehón bála así deri, ehón añár fara no báñge, ehón añár gór no báñge, añáre ehón beci ador gorér. Hás gorí Mongdor Nakaka nga zibá military gáñthi asé, ibár mutaalek aijja de onora hóbor maze fúinno de óibo. Mog bagi ókkole de asé kobza goijjé, kobza goijjé, hoi guzoredde. Eçe de asé Mogore, ki hoitam, morot sura banaiyé, Mog dhahait ókkolore. Plane loi de drone loi maitte maitte Mog ókkolore morot sura banai félaiye. Toh, ki hoór Mog bagi ókkole hoóde Nakaka nga gáñthi hoóde añára kobza gorí félaiyi. Endilla, buijjó né? Kutta hoinno moribo, héndilla mara maijjé de, aijja de beci maijjé. Hóboror maze fúnodde óibo. Yar baade añí yiántu ekkán, baiththá ekkán video clip tuillí. Zará Burmese fori zano, screen or maze eçe leká dekíba. Iín Moge lekí dó de, hotá buijjó né? Zaga yián óiye de Indiar border ot. Arakan loi de Indiar border loi re, zaga yián. Yián ekkán, Arakanottu goille de ekkán doriya Indiar maze matá boijjé de eriba. Indiar border. Eçe lekí de, tuáñra zaga yiánor maze geilá né, e doriyar matá yiánor maze, yián hoóde Indiaye beci beci sása mana ókkol Arakanor maze de asé foóñsai dedde Mog bagi ókkolore. Moge de asé yiánore, mani tará istekbal goijjé. Hotá gom gorí buijjó mor báiyain. Zaga yián óiye de Arakan loi de India loi border. Toi Mog bagi ókkolore e India ye de asé ze duggún sása mana ókkol lage yiántu dedde. Oinno zagattú yó dibo, zeçe zeçe border boijjé eçe dite dibo, lekin ekkán zagattú diye diba na. Buijjó né? Iín Mog bagi ókkolore India ye sása mana ókkol foóñsar de. Háibar saman óite bout dhoilla bout saman ókkol bekkún de asé Mog bagire foóñsar de en hoódde. Toi yar age yó hoilam de asé báiyaindore. Ehón abbar ó hoóidde. Mog bagi hoódde híbare de asé Cínaye de modot dibo. Lekin beci bák ei modot gorédde íba óilde India. Indiaye beci lamba moksod loiyóre Mog bagi ókkolore de asé tuli diyé de. Yar age yó hoilam báiyaindore, ehóno baiththá gorí abbar hoi. Arakanor maze ziín kudurotir házana ókkol asé, tel óite cúru gorí, ges óite cúru gorí, ze durilla zinis ókkol asé, eriya Allar kudurotir házana zinis. Iínor uzu foila cúrur maze Cínattú nozor. Cínattú nozor mani Cínaye háiyore zargói. 90% Arakanor doulot Cínaye hái zargói. Indiaye de asé dháke. Indiaye yar age Kolodain Timagin hoóde, Kolodain Timagin maze 18 kompaniye zaga loiye. Iín Arakanor maze fosad óibar age, Tenzingor zobanat 18 kompaniye Indiar Kolodain Timagin maze zaga loiye, hissa loiye. Ítara haska baró cúru gorí diye. Edún gorí baade yó Indiaye 10% hái faredde. Hottú Arakanor házana faida gorí faredde 10%, 90% Cínaye loi zargói. Tóile Indiar moksod óiye de Mog ókkolore Arakan yián zodi Mogor dec banai dile, Cína de asé hud be hud miti zaiboi. Táile yó Cínaye de asé 10% hái faribó de, 90% Indiaye faibo. Kiyólla Indiaye zottór maze Mog bagire théla di, Arakanore de asé Mogor dec banai di faribó, Mogor átot tuli di faribó. Yar baade Mog inor zoriya Bangladecóttu yó hoddúr hái felaibó, Bangladecóre tong gorí felaibó. Baade Indiar icára loi Mog in solibó de uwá. Buijjó né? Toi yar age Purbo Pakistan accíl de Bangladecóre yó Bangladec banai diyé de Indiaye moksod yián loiyóre. Buijjó né? Pakistani ókkolore de icára gorí nasai no fare. Tóile Bangali ókkolore de asé íte faribó hoiyóre, acá goríyore de asé faijjé yó. Cek Hasinare de asé bout bosór ban théla diyóre Indiar hókumot salai loi dóri Bangladecór maze. Bangladecóre tobá de borbad gorí félaiye. Agerottí Allar hókum nai dá foijjé. Toi beci lamba moksod loiyóre Indiaye gorí accíl. Agerottí Bangladecóttu de asé beçi bedai ói. Allar laánot íbar uore foijjé goi. Yar baade ziyán mein moksod óiye, Bangladecót diba daiyo hókumot íbar uddúa hátot loi, Mog ókkolore eçé zaga di, fil di, mastor di, training di, engorí hátiyar di, zedún sosomana lage, iín bekkún diyóre Arkanot gólai di, Rohingyare hótom gorí félai, Arkanore Mogor dec banai don. Yián óilde Indiyar fully full moksod. Buijjó né, mor bái, Indiyar plan óilde yián. Tóile ehón Mog bagi ókkol kutta morhom morer de, Arkanor maze kutta morhom morer. Buijjó né, tar baade ítara de asé, ki hoór hoóde, añára hoóde Arkanore kobza gorí félaiyi. Háleke Arkanor de asé, kuná uddá ítara kissú gorí no fare, ar faillé yó ziín eçé loi, ziín tará kobza goijjé hoór. Iín dhahati luwa loi din honó duniyai loi gilé yó no. Ítara honódin eçé hókumot boni no faribó. Kintu no dibó. Buzón né, ítara raikké loiyé hoddin adamai tok. Iín Borma hókumote asé, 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 beggún saf gorí aiyé dekór onora. Ami añí kiyá no zair? Tóile Indiyar cóita nai. Indiyar cóita nai, añí onoráre dehái dibolla, sobutor sáñte onoráre dehái di sóiya. Eçé zedún sáta mana dekór, hái faillé ibá saman baade yó. Ostoro bistoro ókkol dedde iín dehá no zar de iín aró beci. Mog bagi ókkolottu zedún sáta mana ókkol asé ostoro bistoro, beci bák Indiyar. Kiyólla Indiyaye ítarare jane male, jan no dile yó mal zedún lage, Mog bagire Indiyaye dedde yián sobut só. Buijjó né mor báiyain? Tóile Arkanore Mogor dec banai diyóre, Indiyaye Mogor de asé tarár hísara loi salai. Arkanor doulot iín Indiyaye háibolla, Musolmanore toba gorí di, Rohingyare toba gorí di. Iín bekkún plan diyé de hone Mogore, bekkún Indiyaye diyé de. Bangladecor de hát loi báiyain, buijjó né? Edde hoto Bangladecor ibá tokriban báñgi giyói. Plan ibá fel ói giyói Indiyattu. Buijjó né? Ubá táki giyói goi, Arkanor Mogor ibá. Buijjó né? Tokriban yiáno, incállah, biiznillah, kamiyab no óibo, Indiyar adde Mogor hé ganda plan iín. Añára Rohingya ókkolottu Musolman hísabe, añára Allah de Allah nobi hoiyé de goijjé de torikar uore aiyóre, añárattu nizor hók ókkol bóli juddojuhad gorá foribó aijja ókkol. Añára Mogore honódino Mogor dec banaito di no faijjum, Rohingya ezzon táile uddúa, añárattu zodi hók loiyóre Arkanor zominor maze za foribó óile, Borma hókumotor tole zaiyum de, ibá militari hókumot goi, hé, oinno hókumot goi. Añárattu zodi oinno koumor dhoilla hók loiyóre Arkanor maze za foribó óile, añára Borma hókumotor tole óire zaile añáralla bout beci bála óibo, Mogor hókumotor tole zonottú aró. Mog iínor erada, iínor mani plan program beci óile beci hóraf, hás gorí Rohingyalla buli báiyain, buijjó? Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore Allah de Allah nobi hoiyé de torikar uore aiyóre nizor hók ókkol bóli juddojuhad goríbolla Allah toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.